Ia e vi ia le atua le nei tae au. A fo I lava lona vi inga. Mai lava ile amatanga se iau o mai le nei tu lai na upu. Ia e whaatalo whaatu tatou e kalesia le nei tae au. E mai se le whaatalo whaletina ia Maria. Pe a whai o sile sila mai mua mai ia mai latou uma o mai mua mai lunga le nei live. I ia le atua whaatalo whaatu le suafa Yesu Keristo. Ae o le nei tae au i o le atato wolo I le upu o le atua. Ia whamaile si upu foi ngale. E short and sweet. Ae mana ia le pupu. Ia ai sua malie foi la whafonga vi ia le atua. O le tato tusi la le maua mai le tato. Mata upu le nei tae au. O le tusi a mataio. Dona mata upu e valu. Mataio lona mata upu e valu. Foi upe se fulu ma le valu. E whaangata le lua se fulu ma le lua. Mataio se fulu valu. Tato whai tau. Whaatasi mai le foi upe se fulu ma le valu. Whaangata I le lua se fulu ma le lua. A ua maua. Tato whai tau whaatasi I ai wha mole mole. Ia. E moni. O te whai atu ia te outou. O mea uma tau te fusifusia I le lalolangi. E fusifusia ia I le langi. O mea uma foi tau te tala I le lalolangi. E te tala ina lea I le langi. O te whai atu foi ia te outou. A whai e loto ngatasi se to alua o outou. O I le lalolangi. I se mea la te ole atu ai. Whai a lea mo I la ua. Lau tamaa o I le langi. Ia Yesu Keristo. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Ia le atua. Ole. Hallelujah, Jesus, Lord. Hallelujah. Say. Sorry. Ia e se sele tu sile na utawa tu family mole. Ia le ali. Ia, le maua. Le isi tusi o le luka, lona mata upe iwa. Alona mata upe iwa, fai upe 5 sifuru ma le fitu. Whangata le 1 sifuru ma le lua. Luka iwa. Lima sifuru ma le fitu. Whangata lona fai upo le 1 sifuru ma le lua. Ia, o le atato fai tau whaatasi fo iai. Ia, o lato wo I le ala. Ona fai mai lea o le tasi ia te ia. Leli ie, o te muli atu ia te oe I mea uma. Te maliu atu iai. Ona fetala ia tuai leo Yesu ia te ia. E fai lua o alope. E fai fo I mea e momoe ai manu felelei. A ole atali o tangata. E le aise mea e moe ai o ia. O fetala ia tu ia I le tasi. Ina muli maia ia te au. Aua fai mai o ia. Leali ie. Te umaya ia te au. Se iyo ubalu e tanu I lo tamaa. A ua whaetala iatu Yesu ia te ia. La tupe ia ie uoti. E tanu I o latou tangata oti. A o oe e te alu. Watala iatu le malo o le atua. Wa whai mai fo I le tasi. Le ali ie. O te muli atu ia te oe. A ia te umai a te au. Se iyo umua I wha maa vai I lo a inga. Wa fetala iatu Yesu ia te ia. O le tango lona 5 I le suoto sina ma tepa I tua. E le tatauia I le malo o le atua. Ia Yesu Keristo. Hallelujah. O se upu ma le afionga pa ia mo I tātou le le tai au. E maua mai le fai upu lea.
Hallelujah, Jesus. Ni foi upule ono sfulu. Hallelujah. La foi tawi natu. A ua fetala yatu Yesu ia te ia. Te fai tau tu pembale lima iva. O fetala yatu ia ile tasi ina muli maya ia te au. A ua fai mai o ia. Neli ie. Tu maya ia te au. Se ia ubalu e mua itanu ilo tamaa. A ua fetala yatu Yesu ia te ia. Ina atu upea ia ie uoti. E tanu i o la tau tangata oti. A o oe e te alu mata la yatu le malo o le atua. I ia Yesu Keriso. Hallelujah. O le upu e fie wha mama whaina mo i tātou le nei tai au. Na he maua mai whai upu nan tātou whai tauina. O le tangata oti. Na tātou tala noa i tangata oti le nei tai au. I ia Yesu Keriso. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Whameri whetalainga e Yesu. O le aso mafofau. Le aso mafofau le whetalainga le Yesu. Whamai. Ina ua ufai tau le whai upu lea. Ai whamai Yesu. Ina ua ufai atu le tangata Yesu. Tu mai au se oa le tanu lau tamaa. No o sawa ilo le talo tā lai. Ai whamai Yesu Keriso. Tu upea ia i e woti. Tanu i o la tau tangata oti. Oh my gosh. Oh, whapea. Oh my gosh. E whawhewhea ana tū, mai le oti e sauto e alu te tanu le oti. Amene. A oti le tangata e le mawhai o na toe tū. E le mawhai na tau tala mi ngoi e le aise me mawhai wana o le ta oto lava i lalo le pusa oti. Le aise maa nava. Amene. O le tangata oti a oti e le aise me mawhai. A o le whaanoi atu le nei tau le aya Yesu se ia le tanu i lona tamaa. O oti, ai whai mai Yesu. Tu upea ia, ie oti. E o e tanu e lato tangata oti. E mawhai e se oti, o na alu tanu le tangata oti. E talu na ubola mai au tele iwa ai se oti whapea. Ia. Amene. E talu e tanu e tangata ola, tangata feoti. Ai le mawhai o na tūla i mai se si oti alu. Alatu. Oh my God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. O le wha malamala maina, o le wha whetaita maa, wha whetaianga pa ia, o le upu na mai le atua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. A oti le tangata i le toi mawhaina alo e tanu le si tangata oti. Na o tangata i feola ma tangata e mawhaina o e tanu le tangata wa maliu ma le tangata o oti. Hallelujah, Jesus. O le si fesili le fai upu lea. E fia tangata oti lea e. E tala noa ia Yesu le fai upu lea. E fia tangata oti lea iai. Fai mai ia le tau lea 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 Yesu. Se o wale tanu lau tamaa. E tasi tangata oti lea fai me tau lea lea lea. Fai me se o wale tanu lau tamaa wa oti. Ai fai sila o tau ile feta lainga Yesu fai mai. Tu upea ia ie u oti. E tanu i o la tau tangata oti. O lona winga, e le tasi le oti ia. E tele oti. Oh. E tele oti ia. E tasi le oti le fai me tau le alea. Ai tele oti le fai ma Yesu. E le ngata ina tele o le au fe oti le e o to e tanu isi oti. Amene. Fai ma Yesu, tu pe ia ye fe oti. Longa winga e le tasi se oti. Tu e o tanu la to oti na longa winga e le tasi se oti. A fai e lima oti e i. Ia lo pese furu isi oti lai o tanu pe lima isi oti lai o tanu. Ia. Amene. E matau tia le upo le atua. Hallelujah, Jesus. Tatala lo falongo le upo le atua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. E tele oti le e tala noa ia Yesu. Na fai atu ele le soole ia Yesu. Ai whambai ia Yesu e o e tanu i tangata oti na. Hallelujah. Amen. E wha pe whea ona tanu le si oti na, ia na o mawhai atu. Whai mai moni mau ia, lua awhe se fulu ma le ono. Lua awhe se fulu ma le ono. Pe ale o te manatua, e iaise, te lelo ia, o taupo o tau manatua, e iaise tau le ale a Samoa. Sa iaisa na moni mau,
Na tupula na moni maulea mai sa mo tutuila. O lo yai fo ilungo le YouTube o te alu fo ya ufto fa longo longo mata mata ai. Le tau le ale ingo ya to e tu mai solo na ave inalo na nganga ele ali. Na ave fa mata mata I se oli ma ave ile langi e moni le moni mau le tau le ale. Le mena tupu ya te ia na ave o lai o na la inu pia. Hallelujah Jesus. A ona matua e lotu fa olaina ile ekalesia fa olaina. A le tau le ale e le fa olaina. Ai na ave le nganga ile tua na ave lai o na. Ai fai mai le moli mau le tau le ina o toe foi mai. Na va ai ilona tamai se ori. Na va ai ilona tamai se ori. A olon tamala e ola ile ioti. Hallelujah. E tupu le mele na tupu I tutuila. A olona tamala na alu konferenisia le kalesia I upolu. Ai fai mai le tamai titi. E alu atu se oli. Ai va ai lona tamaa. I se oli. Manisi olona ainga. Hallelujah. Glorify your holy name, Lord. Be ia le atua. Hallelujah. Ole moli maule na asi. Tau le ale na ilon tama. Fa maile ole ulu tala ole moli maule na sta mai titi na fa mai e moni se oli e moni fo ile langi. E moni se oli e moni fo ile langi. Hallelujah. Tote sila fia ole ale me I se oli. Ole ale me tupu I se oli. Hallelujah. Ia o tatou sila fia. O le afi ma le oti. Hallelujah, Jesus, Lord. Ele aise ise fia alu ile eno foanga aia. Awa o le oti. Hallelujah. Glorify you, Jesus. O le fasili la le sau le foi upo le ile luka le tatou fai tawina. E fafifea ona alu le isi oti. Tanu le isi oti. Ia le atua. La o fai tawina atu le Timoteo mua le Timoteo mata upe lima fai upe ono o ina o lo tari el fasili lea e fafefea ona alu le isi oti tanu le isi oti a o ai oti ia mua Timoteo e lima fai upe ono a o le fia ila le tino e ui lava ina ola oti ia amen e mesa pativi ia le atua a o le fia ila le tino e ui lava ina ola oti ia o le fai upu lea o le tala lea le ai fai anga I fafine oti ala tau tane pi ia le atua le ala fai mai ia I le si fai upu le lunga tu fai upu lea o fafine oti ala tau tane fai mai o la tau e tatalo I le ao ma le po e maafuta I le atua e fia fafine oti ala tau tane maafuta ma tatalo I le atua I le ao ma le po ai saulo I lalo le si fai upu lea o le fai upu lea e tatau I fafine ia fai mai a o e fia ila le tino e ui lava ina ola ua oti ia amene ua o le au mai ala I fafine ia ai ua o au mai ai le lau tele o tatou e au fia o mai tangata uma amene hallelujah fai mai le tala le Timoteo a o le fia ila le tino e ui lava ina ola ua oti ia hallelujah Jesus glory hallelujah e te loa o tau, e ese o le tele I o tala I oti mamaliu to tonu o le afionga pa ia le atua. Amene. O le tele I o onga fo I ai. E o fo I to tonu I nei a tātou a inga me. O le fifa ngolongo I moli mau. I moli mau I taimi o maliu ma. Me fa pena. Vi ia Yesu Keriso. Hallelujah. Ai aile. Na o moli mau. Lo moli mau ai ele I maliu se o tama na maliu se o tama le lua fesfulu lima a o tua atu o le lo le tausanga a ta oto se o tama la ma ile fale ai fala o miti le siaso famela o miti woti I lo tama no fa no ya le fa no o tangia famela o miti o maliu se o tama a o la ta oto la ma
Melea wala elo le tae. Wala lo walu luma mato fale le tunga mau. Te ale asilo le tunga mau. Ai wa o te ile walu watu. O te alu watu lai sao wha i mai lunga le tunga mau. O te alu watu lai sao wha i mai lunga le tunga mau. Ai o te le iwa ai fo ringa lo ta maa. Mai lona te la vou lona la titi. Ese le au le lei. O le au le lei. O te le iwa ai ni fo ringa lo ta maa. Tai meo ta la vou. Au lo wala tulu tunga mau. Ala sao wha i mai. Au le lei ia ta la vou. Ai a mai ne nganga le tua fa mai fa pe na le li ua o e maa. E taimbi e si ti ai. Amene. Fa mai e li ua le tino. E li ua le tangata. Le taimi e alua le si tianga. Hallelujah. Ai mai mai le tua me e fa pe na le li ua o tangata. Tangata e watalia le ali tangata e alo lofa ia Yesu ke viso fa mai e li ua. Po hao tato fo ringa fa le tonu ma. Ai fa mai e li ua o fo ringa au le taimi e te alua le si tianga. Amene. Hallelujah. Bi ia Yesu ke viso. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Pa mai la ia le tusilia. Le tusilia le tato faitawina. O le fia la le tino. E ui lava ina oti. E ui lava ina ola. O oti ia. O na saufu ele isi fesili tua fa mai. O a mea ia fia ia le tino. O a mea ia fia ia le tino. Pa mai e ala ona oti. Ona olea. E iai mea la fia ia le tino. Hallelujah, Jesus. Galatia 5, se fulu ma le iva, ile fa upelua se fulu ma le tasi. Hallelujah. Galatia, olona mata upe, 5. Hallelujah. Se i fai tau atu ia. Hallelujah. Glory, hallelujah, Jesus. Fai tau atu ia. Mea yo le tino le fai mai ai. Hallelujah. Se fulu ma le iva. Ua iloa tino fo inga luenga ale tino. O mea fa penei. O le muli lua. O le faita anga. O le ami o le anga. O le mata itu. O le ifo itu pua. O le faitonga fiti fa ataula itu. O le feita ngai. O le femisa ai. O le losi vale. O le lotoa. O le fina u vale. O le fevaeva ya inga. O maaseinga. O le mataua, o le fasioti tangata, o le onanga, o le poula, o mea whapena, o te mua e tawatu nei ia te o tou, pei ono o whai atu ana mua, o e whaia mea whapena, e le whai le malo le atua mo la tau tofi, o maisa upate vi ia le atua. Hallelujah, Jesus, Lord. Hallelujah. O mea lana le whai mai ei. O mea na le fia ele tangata le tino. Pa mai le fai mai le Timoteo lea. A o le fia le tino. Mea ia le na ulawa tunei. A o le fia le tino. E ui lava ina ola. O oti ia. Oh my gosh. A fai o lea o te la vea ai i se mea lea. O le lisi le na sau. Oh mai maule taimi te tūla ai atua i. Amene. O a o le ti a kono fa afroringa. O te tua ti, walevanti entla TV. Yes. O te tua ti. Na o le tua na sila. Walevanga per TV e mareta. Why? Le ola le tino. Hallelujah. Hallelujah. O le winga le upo Yesu na fai tangata ia. Fai ia i tangata na feoti. O tanu isi tangata oti. Ona ia. O tangata le faola ina ia. Tangata le lalo langi. Tangata ia ele italia Yesu ke viso. Fame Yesu. Ia ola ia isi otina. O to tanu isi tangata otina e wo fe oti. Hallelujah. Le winga le na fitala inga Yesu. Le winga le na fitala inga Yesu. Hallelujah, Jesus, Lord. O le au mo oe, au mo au. Fesili oe, fesili au. Fea o tato iai li tūlale nei. Fea o iai. O e iai, i se mea tasi o mea nei na lau atu. A whai e tasi lua, po le afo le lisi lea. Peto i titi uma le lisi lea na lau atu i mea le tino. Talo whai.
Talo fai. Tātou te whewha e fua. O tātou wheoti. Tātou atini tangata. Hallelujah. Pai le fai mai le moni mau tamai titile o toi tu. Lai ola lon tama. Ai watu se oliva ai lon tama. Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah. Ole whafangu le atua. Fe awa le atua. Walata le sitianga. Walata le fio mai. Ile fina ngalo le atua. Vea oi a vea. Tangata tātou te. Oni tangata oti. E whaafolinga. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. O te iloa le tātou e kalesia. O lo okay. Lo okay. A o se whafangu. Se whafangu e le ngata i tātou a oe o lo mai moa ma whafonga me le nei life. A whai lava. O e iai le tū langa le na. Le ua wheta laila whionga le atua. E ui lava ina e ola. Oti. Oti. E masani na whalongo e i sita ngata i mea fo ilele tala sua fo ilele a whai atu se pe aisi maise si fo ilele pe ala pe va ai atu se tangata fo ingale te whalongo i tala sua fo mai e ia vai ele oti la le savali yang ai tatele a pe to e ai a tatele I lo a tatele I lo le winga fo mai e vai kuia ngale oti la pe o isi me pe fa winga nei tangata fo inga e vai a pe nei tangata mamai a pe nei tangata fo e tau e fa vasi no e va ai mau lalo nga va ai i se va kuia le oti ngange lang amene ai le lo po ia la oti la e ola le mai la sa wa ia amene vi ia Yesu Kristo hallelujah e ale upo le tua mo o la so nei me sa pate vi ia le tua hallelujah Jesus pe ana fai atu e pupu le upo le tua hallelujah glory hallelujah ile lua for korenito le alona ta upe lua fai upe sulma le lima fa mai ole manongi le oti e o ile oti nisi ole manongi le ola e o ile ola nisi o Paulo o se tangata manongi ola tele tangata na fa ola ina ai sea e ola le manongi le ola na sa sala atu ya Paulo le launga atu o ana ngaluenga o upu fa mafana mea na ia faya manongi o le ola na sa sala atu na tele tangata na fa ola ina ai tele tangata na fa ola ina ai e fai mai ale si upu o le manongi o le otia e oti ai hallelujah vi ia Yesu Kristo talo sia ia ver tato e kalesia o ni manongi ola ina ia ola ai se oti ina ia ola ai se isi nganga amene hallelujah glorify you Jesus awane avea itato oni manongi oti awai oti ele si nganga e oti ele si tangata te lo oe pe ona o fa longo fo inisi la unge disi ole upu e oti ele si nganga ia o la upu fa autete fa autauta itato upu tato te tau tatalai te anga e oti ele si nganga o lo uso tangata amene e iai o moni mawina awa e iai si tangata wala o este fa mai o wa manu ole loto ya ai mai hallelujah vi ia Yesu Kristo ai te fai atu ia na fo ina tangata ona ole le mawa o la tou ia le upo le atua ia wale tu wa ifua ile tangata ole le mawa tangata ia le upo le atua no winga ya la na oti ia ola manu oti amene hallelujah olono winga e ala na va vena tai ile upuma maoti ya langa la felwa me yangale ngal me oti ya e vi ile tu ngala la felwa me manongi oti hallelujah ai longo fia tangata malosi e ti tangata wola ile upole tu se po wa upo tu ya amen I'm a winner man. Amen. Hallelujah. Jesus.
in the name of Jesus o oe o le tangata manu malo. Hallelujah. Se po o ame fa oso atu. Le ale manongi le anga to le oti. Fa pe nana ola o le upa le atua e te ola le anga o oe wata ita ina le mana le nganga pa ia le atua. Hallelujah. Vi ia Yesu Kristo. Hallelujah. Ane e ina o tama. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Awane ia vea itato matangata sa sala atua ini manongi oti. Vi ia le atua. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Fa mai ia le o pikina me asitasi o whamatalanga a pasta le nei tae o whamai. O le ale mamau o au, mala o mafutanga ma le atua. Hallelujah, le taimi le nei. Le ale mamau o le tato mafutanga ma le atua, le taimi le nei. Amene. Hallelujah. E tali al tangata ia te ia. Na o le atua e sila fia, na o oe, na o au whaia o te sila fia o te iloa. Le vā tātou ma le atua. Hallelujah. Vi ia Yesu ke viso. I le Roma le na e valu alona whai upe ono. Whai mai le Roma na e valu alona whai upe mai. A wā o le loto i lale tino, o le oti lea. A o le loto i lale nganga, o le ola lea male manuia. Amen. Mai sau pate vi ia le atua. Mai sau pate vi ia le atua. Hallelujah. I oe whamai i le tusile na Roma. Awa le loto i la le tino o le oti lea. Mea i le tino le na lau atu nei. Mea mai na lau atu nei le maua le kalatia le lima. Na, ngalu wenga na le tino. E le to e ola i tātou. E le to e tango i tātou. E le to e manongi i tātou. Hallelujah, Jesus. Aya, whaai oka le wha manu ia ina o tātou i le aso to anai ma le aso sa o aso o fono o mea uma oka le manuia o lota loto. Manuia o lota loto i le upo le atua. Hallelujah. Le upo le ola. Amen, hallelujah. Vi ia Yesu ke viso. Ole i unga lea ole whetalainga Yesu. Ole winga lea whetalainga Yesu. Na le na amata mai le tatou faitau. Pa mai e Yesu ke viso. Tu upe ia i oti. Tanu i o latou tangata oti. Amene. Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah. O le fe au mo tatou a mai le atua. Amene. Hallelujah. Awane ia vea i tatou ma tangata oti. Awane ia vea na ona o wola ma o whenua i le lalulangi le nei. Faatumu no fore e kalesia. Faatumu le ti akono. Faafolinga i mea. Awane i avea. Hallelujah, Jesus, Lord. Matangata e sau. Pole ale to anga le lotu. Ai a oti. E ai se winga. Hallelujah. Pa mai awa. Ia tupe ye wo fe oti tanu la tu tangata oti. Wale fe mele tusilia, tusienta to faitawa. Awa e ui lava ina ola. O le fia ila le tino e ui a ina ola. E fe mai wo oti. O lona winga. A umafofa wa wia. O le ale taimi o te sese le upu le ale atua. O le ale taimi o te soli ai ma o sese ai i mea i wa au mai i. O le taimi ale na. O le ai au. O le ai se au. Ona le tingi le fe alwai. Wa oti. Amene. Vi ia le atua. Wa sila le atua. Wa lata lona fio mai. Wa tele fo i whaamanu yanga. Wa tele whaamanu singa. I le tato e ka le sia. Le whanau le atua pefo nei. I le tae au nei. Maana nafi. Maana le aso na nafi. Mea uma. O lo au mai na ia taita ina i tato le mana. O le anganga pa ia ata i tato le mana le anganga pa ia o na tato le whaia lea o mea ia i la le tino. Ata ina i tato le mana le anganga pa ia o na tato le whaia lea o ngā luenga le tino le ana lau atu. Amene. A tato le whaia la ngā luenga ia le tino. Pa mea o tato o whanau whaamanu ia ina le atua.
tātou whānau whaamanuia ina le atua. Ale sife au le mai le atua i le tangata le na whai ia e sau. Ai whamai sa i ale tanu lon tama. Ai whamai Yesu. Tu i e oti tanu la tu tangata oti. Sau oe alu e tā la i atu. Tā la i atu le maa loho le atua. Tā la i atu le tala le lei. Hallelujah. Vi ia Yesu ke viso. O se fe au fo le nā mo tātou. Tu ia. Tu e se ia. Mea lea o ngā. O mai tātou o tā la i atu. Tā la i atu le tala le lei. Ia whaolaina se hanganga. Ia whaolaina se hanganga. Awa, wa lata le fio mai o le ali. Wa lata le fio mai o le ali. Le mana o Yesu ke viso e whano se tasio e tatou. Ia tatou maua le ola e whaavavau. Fina ngalo Yesu ke viso ina ia si itia umai tatou. Ina ia avatu i tatou le si itianga. Pe ona wha losi le tatou tamaa le tele o taimi. Hallelujah. Vi ia Yesu ke viso. O lo sila le atua. E sila fia le atua loto tangata taito tasi. Amen, aleluia. O se fe au lava ia te au ia. O le taimi au te se le upu le ale atua. O le taimi o te le wha maoni ai. O te ita ai. O te wha mawalunga ai. Wa ngaluenga ngale tino wa avea au maoti. Te lefi avea au masitangata oti. Amen. O te lefi avea au masitangata te whea luai. Au avea au matangata oti. Aea. E la ngona foi se sala atu le manongi oti i le ngangana foi i le ngangana o lau ngaluenga o au mea umai fai e whapena o na tangia i le ola ma le oti fa mai fa le upulen tatu fa alongo foi ana le ile tama o le oti ma le ola le pule le pule lau faiva. Amen. Aleluia. O nisi foi tele o mea ia le lisi le na lau atu i. O mea uma e sau me le lau faiva awa a ita le loto. Ea, pua ina mai i fea, le ngutu. O le lau faiva e faa leo, ea. A lotoa, o mea leanga uma lava e sau le loto. E faa leo mai le ngutu. Hallelujah. Jesus, glory, hallelujah. Vi ia Yesu ke viso, hallelujah. Fanene ina o tamau. Ia ole winga le na ole upu le atua le taia ole nei. Ole winga na le upu pe no fai atu e upu le upu le atua. Ole mea la mana amai le atua ole na. Pe mai le atua o te le mana o avea o tau matangata oti. Hallelujah. Ia avea o tau matangata faola ina. Avea o tau matangata o e ola. Tutu mau ia manongi atu le tau ola. Fa sa sala atu le ola. Fa manongi atu le ola ina ia ola sa sianganga. Paola atu lo ainga, paola sa uo, so uso atangata. O lata le afio mai Yesu ele mana o Yesu e whano se tasila na whanau. Ia tato wo umare si tianga ma le ola e whavavau. O le upu le ale atua mo tatou le nei tae au. I le suafo Yesu. Amen, amen.